Ka acak kong ki nyero kong i topic eni amito lok ki lutino anyira cwiny matitino ba lutino anyira cwiny matitino kong wi loka kong an mego madit ma atye ka buto abedo liyanga kany pud dong apoyo wiwu a awaci ba Lakodi gin eni nongo an bene pe amito donyo iye ento aneno tye ka lanye lanye mo ma pe dok aromo weko wer ata calo an mego madit wuneno wun kombeddi ca awinyo tye ka waco ni ee kono kilwongo ni dek lapera aleya mo pe kilwongo ni dek ngo wek atit wiwu maber dek ngo a ki en ki i kom lapena agaka ma kidoko-ni dek ngo a ki i kome dek ngo romo a ki i kom cor kor jo okene lwongo ni lugwiri ineno we jo okene gilwongo ni lugwiri dek ngo bene romo a ki i kome eni bene kiguro bino dek ngo ki moo ya ngo eno ma wuwaco ni en ngo matar-ni ma wun wutye ka lwongo nyinge ni ngo-ni kiromo gakone bene kilwoko ki en maleng bene romo bino tete en dek ngo ma wun dong wutye ka mitone-ni ineno we wuwinyo we ento kilwongo ni dek ngo ka wun gire pe wulwongo ni dek lapera ento racce bene pe leb acholi gire papat pa lumalo pat pa lupiny pat kombeddi amito akwanwu dek omako i wiwu ma wun pe wungeyo i wi lobo-ni oloo ka ngat angeyo ogam lokke ni an angeyo eni mego mutye ki an angeyo Ee, wutine, myero wuye pwony ba, myero wuye dek ngo tye i acholi ma kilwongo ni dek ngo, lakilikili lamola tye, wun wungeyo lamola? Wuromo regone? Kirego ki cing kikwanyo ni tip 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 wun wuromo rego lakilikili lamola? Lakilikili lamola tye. Lakilikili oboko kwer tye, oboko kwer kene ma kiguro agura bene tye, lakotokoto eno ma a ki i nyim anyumo-ni bene tye, malakwangwu ma wun wungeyo-ni bene tye, boowu ma wun wungeyo-ni bene tye, boo dong kelo lwagi dek, boo kelo boo ma kitedo mere kingwedo kiketo neyo kitengo atenga ka meno ma pe kingwero kitedo kilwongo ni adiwic. bene tye mo adi wici nongo in itedo nono jang ci kingolo iye nyanya ki onyo iye moo yaa mo pe nongo kionyo iye pikipiki kitedo ki tungulu ci kilwongo ni adiwic aya en enoni bene dok en bino ma cani ilwongo ni adiwic-ci eni bene dok itengo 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 maboco ka meno pe ingwero iketo i keno oceko macol kwicikwici itedo pige pe iguro agura oti eni kilwongo ni boo ma kidwanyo. Boo adwanya me idwanya adwanya itye ka nene wek ma oa ki i kom boo ojede boo mutwo boo ma kiboko aboka boo madyek eni kong kiboko aboka calo kitye ka tedone ci kinginyo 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 ci kimoyo two kitedo kilwongo deke bene tye ni ojede kiguro ki nyim wuneno lutino aya. A ki i nge ocere kenyo lapwori bene tye ma kilwongo ma a ki i kom boo en boo enoni ma kiboko-ni kilwongo bene ni lapwori lapwori bene tye bot lutino acholi lutino anyira acholi ki mon acholi wuwiny maber ka ngat a mito pwonyo tedone bin bota do bin ka apwonyi ee bin apwonyi ee mito apwonyi nono kulu bin ka apwonyi pe apwonyi nono didik. Pien wun bene dok wutye calo wungeyo jami, pe wungeyo jami mo yiwu wek kiwacciwu jami ma wun pe wungeyo i Acholi, wek wupwony obe, wek wunge obe, wek pe wubed ka waka i te kalca pa Acholi ni watye ka promoting te kalca pa Acholi ki ngo ki yomcwiny angeyo dek eni oyedo oyado ni dong anwongo ni tutwal kilwongo ni labana kul eni bene kiguro agura ki nyim ineno wee. ma obino i nge boo eno ko oyaro tye lalar, lalar pote boco lalar pote boco pot bene ba eni bene kiguro lalar agura kidwanyo bene adwanya ki moyo bene two ka otwo bene kitedo kiromo tedone bene kiguro agura calo boo alyera kiromo bene dwanyo adwanya mono oyalo wutye ka neno lutino anyira coli. oyalo bene tye akilikili lamola ki dong awociwu weng ni bene tye i dek acholi ineno nyara genga malakwang tye malakwangwu ma wungeyo ni tye malakwang nyara genga tye goro to wungeyo malakwang goro to wungeyo malakwang goro to wun bene pe wungeyo wa malakwang goro to mo ni tik timo ni ee angi ingeyo malakwang goro to. Malakwang tye nyara genga, malakwang tye goro to, malakwang tye en malakwang ma wungeyo ni weng nyara genga pwot itye ineno ne aya otigo wungeyo otigo ma kitedo ki dek man dong tye time ki nyo en ki otigo me icuk eni ee angeyo dong en otigo me icuk. Ee, otigo tye ba, otigo mukene ma pote boco kilwongo ni otigo agwaya. Wunge otigo agwaya ma pote boco ni cako idyere ka lotti kilwongo ni otigo agwaya. Ma onongo en wangu ni otigo dong otigo tiri, otigo tiri, otigo pe tye otigo tiri kata wa otigo agwaya bene tye. Weng acholi tedo ki dek gicamo. Acholine guto kombeddi gitye ma gitek mwakagi miya pyerabic. An grandmother na oto ki mwaka miya ki apar wiye miya ki apar wiye adek en goro to ki nga gi weng abedo aneno abedo acamo ne ki bote lalwiny angwen kit ma awaco wunge tedo lalwiny angwen? Ngwen ma kiboko two kirego arega ki cing kit eni kirego arega kirego arega ka kiguro ki moo yat bedo i abino bedo i abino i wang nak ot bene nongo tye ot lum ot lum eni ot lum ma kitedo iye itye inene i wang nak ka ca i wang nak kuca bedo i wang nak ka ca ka ma nongo latuk wunge latuke wunge ee angeyo gin acel tutwal ingeyo ngoni in ingeyo ngoni wa latuk bene pe wungeyo wa ngo bene pe wungeyo ci wutye ka cere ee angeyo dong gini tutwal an dong angeyo Ngat mo bene waco lakwaro koko pe tye ka loko lok adwong an pe atye ka loko lok adwong atye ka pwonyowu wek wunge lalwiny angwen in dong iguro bedo i wang naka cani i i abino dong ikwanyo ki i cel ikwanyo ki i cel dong ba ikwanyo dong ki i cel kuca dong i wang naka ingeyo wang naka ka ma mac tiko bedo i wi keno kit eni nongo cel dong kitweyo ka wi keno lyero iye ba Aya, ionyo dong lalwinya-ni tye kunu dong iluto dong iketo kunu, in dong ka dong ionyo lalwinya-ni dong iluto dong iketo kunu bed tye lai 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 kunu ikwanyo dong idiyo manok imiyo dong ki laditte-ni ikwanyo dong idiyo manok pe bene kicamo jwi wun wungeyo aya awacciwu ni ngwen pe kital ngwen pe kitalo kit talwu moni lakit talo ngwenwu ni aa ngwen kitalo kong ki pe kitedo kitalo calo ringo ka imito ngeyo talone cula cente wek atalli ngwen ci iciti laco-ni gumwodi amwoda liriu riu pe bene inongo wa cawa me tedone pien ka in itedo en pingone ka atye ka lwongo dok pien ni nongo rac pingone ka in itedo dek ngwen enoni ki laco-ni en aye ma in italone. Bene ngo? Guro bene, guro bene, guro bene, guro lel nyim ki ringo mo mutwo iye, ringo mo ma in iweko otwo i wi keno otwo obedo jingo jingo kenyo itedo ki iguro laco-ni obang ento ma bene pe ka meno en ngwen ma kitalo-ni nongo italo otwo riu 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 imwodo dong amwoda ngat-ti dong bino ci okwanyo manok oturo obilo ee min bebe keken niya dong pe a ki ka ngeti. Tika obedo ee ngat-ti dong ngeyo telo cwinye tutwal kati ee otyene ko wek ko kipwonywu maber ba wuwek ko kipwonywu dako madit eni ko opwonywu ki jami eno wunge aya man kobedo caa-ni ba dong kinekowa loko weng ni kodi gwana kodi gwana ma kodi gwana-ni kodi gwana ma yam tye oroo ki raa Oroo ki raa en nongo kicamo, oroo ki raa nongo odongo i poto aya ka in iputo kite ni nongo onyak mujar kwija kome pwot pwot kong icako mwodo amwoda keken bed pe inongo wa kece nongo tye oroo ki raa okonyo ladak gwana tyenyo tyenyo ni kec ba lated kongo ee gwana tyenyo tye lated kongo. Ineno we, ongok lyec, ongok lyec gwana eni wa lyec bene ka ocamo bene ngok, in dano dong ka icamo we to dong atoya man wun bene pe wungeyo jami eni weng, pe bene wungeyo jami eni ma an atye ka wacciwu ni weng kombeddi cawa ni tero itwu mot wuwiny lokka ni okwici kwici kwici ci wuniang. Wun ka apenyo, wungeyo nyim odii nyim ma kirego kilwongo ni lapwopwong? Nga obango lapwopwong ki i kinwu-ni? Ee, atye a promoting culture pa Acholi mada, atye a promoting culture. In itye a promoting culture pa Acholi, in irego nyim lapwopwong? Nyim lapwopwong ma kibango ki kwon bel, kibango abanga ki kwon, kwon acel yam kwon bel en oywek ya, kibango ki kwon bel nyo dong iromo bango en ki kwon wuni ibango en ki layata wuni ibango ki kwon bel nyim odi nyim lapwopwong odi nyim lapwopwong in dong irego iketo ka ca itye inenone irego dong iketo kuca irego dong iketo kuca dong yam fridge dong obalowa do dot kom obalowa pii bene obedo pii bedo i agulu iumo wiye. Awal pii ma kimato ki pii, pii meno kimato ki awal ijwayo kir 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 ci ikulu ka ijwayo i wang kulu kweyo kweyo ma tye i kulu kweyo matar-ni ijwayo ki awal odwogo awal ta imato pii ma nongo ngwece awal ku wun wungeyo jami enoni ee angeyo jami tutwal angeyo tedo tutwal ni wutim tedo wutim tedo ngo ee cikuma wiki cikuma wiki nene odekwu cikuma wiki ni odekwu ee ko cikuma wiki kono atye ka tedo dodo kono makoroni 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 onongo tye i lobo Acholi makoroni mo pe wa i lobo Acholi liweng wucak weko lutino matino gunge jami gunge jami man otingo wa lutino nongo tye ka tero lutino lutino myero gubang nongo en yang gwan oroo ki raa ki eno kudiko ki kwon ki nga ki kiketi Lutino gitimo to gipek tek mo eni jo gini jone gitye kobedo mwaka ki wa miya ki wiye ki nga gini an bene nen calo abirii marac pien dek en romo winyo an atye wek ento an bene amaro camo ne neno an bene nen calo abibedo tek ka anyemo kong ki lok ni dong atye agwoko lutino atye agwoko latinna maber mada I kare acel acel bene ka ca ni itye ka wilo ngo ni gorilo, gorilo ne kit gorilo ango ni gorilo ne gorilo ngo cak cak odeyo dok kwon kwon bel odeyo dok kwon tuki tuki walo en odeyone makur mubino malyet tukwanyo ni pot peda ne ni mi latin wek omwod amwoda ki ocak mere mwode eno aye gorilo gi eno aye ko nga koni koni cap ko cap ko cap capwu moni pe otime An bene pe angeyo wa lwongo cabune ba, wange awila cap, ee wacito ka wilo gorilo, ka wacito ka wilo ngo, ee lutino anyira cwiny ee koca cak guro nyoka, cak guro nyoka kal ki latin omaki ma nongo iony iye cwar gur odii wek latin omaki Gin odeyogi omiye i cinge wek oba. En aye tekwaro pa Acholi wek omwod bene kor odeyo wek wiye opo. Mak cal-li ma tye ka mwodo odeyo wek inge ni tekwaro pa Acholi in wan watye ka lubone. Wan watye ka lubo ngo eni? Wa an eni ma adit lakwar roke we amwodo odeyo ni rap rap eh ka ka agina ka amyeko kwong nongo dong kur kong dok agwaro odeyo ni amwodo. Miyo dee latin omwodi gwana latin obang kudi ki nga ki ngo gi man ni watye acita dong ka wil atye agwoko itye ka turo miti moo i kom latinni kenyo cut cut en ngano eni ma dong wan wanongo ni ngano ka wakwalo gine ki tung kwica wakwalo ki i lobo pa loka ka wakwalo ki i lobo pa British ka wakwalo ki i European bene pe omyero alwong ni European mo eni weng myero ati ki leb acoli wakwalo ki i lobo munu pe angeyo ni muni bene kit myero alwong kwede kome i cal. I leb Acholi en gwok muni ne yo ee wakwalo ni watime en ki ngano ni ni ngo ee wa ngano jo okene bene pe ngeyo tede maber tedo ma obedo moo ni tyok ee pud awociwu ineno wee awociwu lok ka tedo ki awociwu lok dek Acholi tye dwong dwong mo man tin an abikwano pud abigik kany ngwen keken dek ma omyero kited odok ngwen dwong odii ngwen ma omyero icam tye. Ngwen ma omyero in icel acela bene ki cwari bene tye omyero ocam tye, ajabo tye eno, ma imito ital atala bene tye, igur agura bene tye, ngwen eni ma nyige ni in itedde ateda bene ka idwanyo kudi inyim idwanyo kudi inyim kit eni ka kicamo bene ki kwon bel bene tye ee dek dwong i wi lobo ni ma pe tum ki i wiya ento ka imito lok me tede wek bin icula do. Ka dong atitti, an dong atye ka kwano nying dek, cit bot ngat mo madit gangi kuca, gangwu kuca, ket vidio na-nio wek en obed ka winyo nying dek ma a tekki ladit mo ma kwiya nying dek ma a akwano-ni wek eni ladit Acholi kur, eni pe Acholi, eni Acholi bir, Acholi kikome omyero onge gin eni, cako ongeyo ka ma mere ma lutino anyira Acholi ngeyo jami okom ngec kikome-ni, ngeyo jami wek Mego madit en ba, mego madit ma dong obino tye ka wociwu lok, pe dong wubinongo mego madit mo mukene pe wubinongo ee vidio pa lakwar akoko ni dwong, vidio pa lakwar akoko ni gire dwong ento obukonyi ka mogo ba tekki in imako ni tabo obukonyi oyado tye i cuk ce ci wilo oyado teto lalagi weng tye i cuk dek awoci ni weng tye i cuk kede imito teto goro to.